Karbi. Nai tam. Manjago. Hello, jotono dibor kaham, haino hai lamsok phiro ani channel o, tei jotono lamsogo tini ni kwtal vlog o, kha khaio norok jotono kaham no tongna, angbo kaham no. Tabuk khe ang iko town o phaijak shopping ni bagwi, Kali Panda bwskango norok to joto saimanna, ang norok no swkango saka ani cousin brother ni Kali Panda 24 January o hwnwi, hinkhe aboni bagwi je paijakya manwi tongma rok joto tini paitalang sinai iko khumula rok, obo tabuk khum dogano phaijak ta, hinkhe khum dogano phai je nangmani khum rok talangnai, hinkhe je bad baki manwi paijakya rok tini joto bebak pai talangwi kamio thangsinai ta, hinkhe nai tongdi tini ni o vlog no puilani simi paithak jora logi riwi. Tabuk khe aquarium dogano phaimani, ani aquarium o a komiwi tongkha, aboni bagwi a kisa pai talangnai hwnwi. Nangmani manwi rok pai paikha, tabuk khe nogo thangnani bagwi lam rwswnai. Haiphano tei kaisa manwi najaknai tongkho, abo wngkha khe banner swnam rwmani, tabuk thangwi tongo, banner nanani bagwi, aboni yagulo wngkha khe kamio thangsinai. Miya se thana hwnwi tongmani, hinkhe miya horo to thangwi maliya, kwbangma manwi paijaknai tongkho bwla, hinkhe khum rokbo tini no talang paikha, tei to Agartala o sabo phai tongna ba, hinkhe aboni bagwi tini no twlangwi paikha, tabuk kamio. Tabuk khe je jaga o banner khlai rio, aro sok paijak. So finally banner bo kaham khe no mankha, je sama hai khe no. Tabuk khe banner rok nawi pai kami o thangwi tongo. Tabuk kami o thangwi bo kwbangma samung tongkho, Kali Panda hwnkha khe to joto sio hai diba. Buini aro hwnkha khe se, tamnane sajogwi akowi thangwi, aram khe mai chai phaimano gari kawi nokni Kali Panda hwnkhe abo jotoni nogo no Kali Panda hwnkha khe nokni Kali Panda hwnkhe belai no kosto wngo. Hwnkhe jeswk kosto khaio, amswk khe se, naithok ri manani, mwchang ri manani Kali Panda no haya diba, waisa se kaijago jotono life o. Hwnkha khe iko kami gana o no sok phaikha, nai tongdi. Nogo sok paikha, lengsuka, lengsuka, tobo manwi pai paikha. Hinkhe mane te Agartala thana nanglakha hinwi huk khaio, te thana bo ta nangthung. Hwnkha khe je nangmani chini Khowai town o no, jeta pogwi tongma rok mannani wngthung tei thangna ta nangsitung, huk khaio tei thana nanglakha na. Hinkhe tabuk rest rok khai mai rok chagra nakho, norokno phunukano, decoration rok, hinkhe chwng tei tam tam rok khlaikha, selfie point rok, hwnkha khe bedi rok tok khlai baiya kho, hinkhe phunukano norokno nai tongdi. Mai bo khwisuka, mai rok swkang chai nagra nakho, yang gonga chakhwi rok tongo, mangso rok, mui masing aundru rok, aboni yagulo se samung khainai. So iko phai paikha Kali Panda ni hamjwk kwtal ni furniture rok, hinkhe tabuk furniture rok ma rwka lainai, rwkaui nok bising danai. Good morning, phung kaham jotono no. Tabuk hinkhe Kali Panda ni bedi ni bagwi chini yang Khowai side tongkhe to bedi o kaijago. Hinkhe bedi ni bagwi ready khlai lai tongo. Hinkhe yango hinkhe iko, decoration. Ang to decoration aswk chajak liya tei kok kwbang to saglakha, je wngmani wngkha. Ang tei kunu sana muchung liya. Hinkhe o Kali Panda, mane o Kali Panda tamo hwnna 24 January, amswk khe Kali Panda bango chwng, mane o tei kubuni decoration no nana tongmani, hwnkha hwnkhe belai no bad luck, date rok bo change khaima liya, hwnkha hwnkhe borok bo swkango rom paikha, aboni sai swkang, hwnkhe, same date wngthaka aboni bagwi khlai rima liya, hwnkha hwnkhe je wngmani wngsitung, hwnkhe aboni bagwi no ang kunu sana muchung liya, ang to decoration rok aswk wngjak liya, borok no phaiwi borok no swngwi kwlang thangkha, hwnkha hwnkhe aboni bagwi kunu kok rok bo, bangna muchung liya, obo mane tei kubui ni design khe sajak se sa swkango, mane amtwi umbrella hai khe sati hai khe swngnani bagwi lighting rok rinani bagwi sajak se, but borok khlai rwliya, hwnkhe kok to bangliya je wngmani wngsitung hwnwi. Obo chwngno nijini hoite khum rok paikha, je naithok mansak naithok rinani hwnwi. Yango khe iko thaiplok raui tongo, mwkhwi song kwlangnai tini horono, khwna hwnkha hwnkhe no Kali Panda hwnkhe ba tini obo 23 ni, horni ta, hwnkhe next day hwnkhe to 24 wngnai, hwnkhe mehendi rok phulaio joto chwng cousin rok ni omo hwnkha hwnkhe, hwnkhe yango kaki song, bachwi song, ma song, yong song hwnkha hwnkhe hasing rok phulai tonglaio. So norok nugwi mankha na bwrwi nahana thangmani, hamjwk kwtal nahana thangmani yang chini groom side, hinkhe yango khe wak bahan rok ralai tonglaio, hinkhe iko bedi bo complete no, amswk to naithok khe rimaliya jora komni bisingtwi, hinkhe iko norok na naithok jakha comment khlai sadi, iko yang khe tini ni kailai panda ni bagwi chamung rok songwi tongo, wak bahan, tok bahan, je je item tongmani joto twrwk twrwk songlai tonglaikha, mai bo khai to songsi paibaikha, hinkhe tini ni bagwi amswk no wngsinai, dakti no nugwi manani kailai panda ni vlog, hambai.